Kang. Hah? Sumar dâ' Ta' tao. Telepon, telepon. Halo. Bâdâ dimma? Dânna' ra, coba ka rono, roman malolo. Enjâ' roman jâ' ta' kèra èyalè bilis. Dânna' dhuli. Yâ. Matè, tompes, yâ, tompes, yâ. Ta' tong-potong bettessa. Ta' kala kajâm. Yâ, apa, astaga, ratus brutus. On-laonan, Rap. Bâh, kodhu santa', Bu. Mon lambat sakonè', bânnè kèng ghâjâ. Kaluwarna orèng. Tresnoku moh ilang, cukup neng kowe sayang, ojo neng ngendi-ngendi bakal. Duh, dua apa? Mè' bucin. Enjâ' bânnè dâ' iyâ. Setiap manossa rè pagghun bâdâ bâktona bucin. Dâ' iyâ, ro. Dua apa, ra? Bhunta laèn, bhâi. Pakol kèng bucin malolo. Lho, lho. Engko' sè èsoro dânna' sè ètelpon ghellâ', ro. Bâdâ apa? Iyâ, biyasa. Pol-kompol dânna' sabhârengan. Ipi-kopiyan, yâ, ko'-roko'an. Nang-tennang, ro, sapa krono kiroman. Sapa bâdâ apa? Yâ wis, enten apa? Ko' abâliyâ. Bawa ente' ra ghâllu. Abâli, abâli dem. Abâli ka pelukan mantan. Neng dinna' ra. Aduh. Bah, bah, arapa mè' nangis? Kakè nyaman abâli ka mantan. Mellang. Mon kakè? Mon ko' ta' bisa move on, karena wajahnya selalu terbayang. Dâ' iyâ. Apa deh? Apa deh? Apa deh, ya? Apa deh? Dinna' arapa, Ambu? Ko' padâ ngalamè lambâ' ghâjâna. Ambuna, ambuna. Maèla bunuh diri. Tresnoku moh.